Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son de musique, acclamons-le. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons, nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Rendons gloire au Père et au Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Le Christ Psaume 41. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. La gloire est du
le jour entendirent, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. À lui des cris de liesse et de louanges, et la foule jubilante. Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi, humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Aide au Seigneur d'accorder le jour sa grâce. Et la nuit de son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire adieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Psaume 143. Béni soit Dieu mon rocher, qui instruit mes mains au combat. Béni soit Dieu mon rocher, qui prépare mes doigts pour la bataille. Il est mon amour, mon rempart, ma citadelle, mon libérateur. Mon bouclier, en lui je m'abrite, il range les peuples sous moi. Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, que tu le connaisses, l'être humain que tu penses à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Incline tes cieux et descends, touche les montagnes qu'elles fument. Fais éclater l'éclair et disperse, décoche tes flèches et bouleverse. Non, étends la main, Seigneur, sauve-moi, tire-moi de grandes eaux. De la main des fils d'étrangers, dont la bouche parle de rien. Pour toi, mon Dieu, je chante un chant nouveau. Pour toi, je joue sur la lyre à discorde. Toi qui donnes au roi la victoire, qui sauve David, ton serviteur. De l'épée des malheurs, sauve-moi, tire-moi de la main des étrangers. Dont la bouche parle de rien, et leur droite est une droite de parjure. Voici nos fils comme des plants, grandis dès le jeune âge. Nos filles des figures d'angle, images de palais. Nos greniers remplis de bordeaux, de fruits de toute espèce. Nos brebis des milliers de myriades,
parmi nos compagnes. Nos bestiaux lourds et pesants, ni brèche ni fuite. Et point de gémissement sur nos places, point de gémissement. Heureux le peuple où il en est ainsi, heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Cantique de Michée, page 330. Ce jour-là, oracle du Seigneur, je vais rassembler les éclopés, relier les brebis égarées et celles que je maltraite. Les éclopés, je ferai un reste, et fatiguer une nation puissante. Alors en Sion, le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion. À toi va revenir la souveraineté d'un temps, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, Bethléem Ephrata, le moindre des clans de Juda, c'est de toi que naîtra celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ses frères reviendra, et lui se dressera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu. Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même, il sera leur Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 134. Réjouissons-nous dans le Seigneur. Réjouissons-nous car il est proche. Réjouissons-nous dans le Seigneur, réjouissons-nous car il est proche. Alléluia, louez le nom du Seigneur. Louez, serviteur du Seigneur. Officiant dans la maison du Seigneur, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez le Seigneur car il est beau. Jouez pour son nom, il est aimable. C'est Jacob que le Seigneur s'est choisi, Israël dont il fit son apanage. Moi je sais qu'il est grand le Seigneur. Que notre Maître surpasse tous les dieux. Tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait. Au ciel, sur terre, au fond des mers. Faisons monter du bout de la terre les nuages. Il produit avec les éclairs la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Tout ce
Seigneur, il le fait. Il frappa le premier-né de l'Égypte. Depuis l'homme jusqu'au bétail, Il envoya signes et prodiges sur Pharaon et tous ses serviteurs. il frappa des païens en grand nombre, fit périr des rois valeureux. Et il donna le terre en héritage à Israël, son peuple. Seigneur, ton nom à jamais. Seigneur, ton souvenir de ton âge. Le Seigneur a prononcé pour son peuple. Il prend en pitié ses serviteurs. Les idoles des païens or et argent, une œuvre faite de main d'homme. Elles ont une bouche et ne parlent pas. Elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'entendent point, et pas le moindre souffle dans leur bouche. Comme elles seront ceux qui les filent. Quiconque met en elle sa foi. Maison d'Israël, bénissez le Seigneur. Maison d'Aaron, bénissez le Seigneur. Maison de Lévi, bénissez le Seigneur. Les craignants Dieu, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur depuis Sion, lui qui habite Jérusalem. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, Amen. Réjouissez-vous dans le Seigneur. Réjouissez-vous car il est proche. De Guéric d'Igny au XIIe siècle. Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez, disait notre Seigneur à ses disciples. Car, je le dis, beaucoup de prophètes ont désiré voir ce que vous voyez et ne l'ont point vu. Abraham, notre Père, a exulté à la pensée de voir le jour du Christ. Il l'a vu, mais de loin, et il s'est réjoui. Nous attendons l'anniversaire de la naissance du Christ, et selon la promesse du Seigneur, nous le verrons bientôt. L'Écriture exige de nous une joie telle que notre esprit, s'élevant au-dessus de lui-même, bondisse en quelque sorte à la rencontre du Seigneur et se plonge dans l'avenir avec une ardeur impatiente pour devancer le Christ et le contempler. Qu'avant même son avènement, le Seigneur vienne à vous. Qu'avant d'apparaître au monde entier, il vienne vous visiter familièrement. Lui qui a dit « Je ne vous laisserai pas orphelins, je m'en vais, mais je vous reviendrai. » Il y a en vérité, selon le mérite et la ferveur de chacun, un avènement du Seigneur fréquent et familier, qui, en cette période intermédiaire entre son premier et son dernier avènement, nous modèle sur l'un et nous prépare à l'autre.
Si le Seigneur vient à nous maintenant, c'est pour que sa première venue parmi nous ne soit pas inutile et que la dernière ne doive pas être celle de la colère. Par son avènement actuel, en effet, il travaille à réformer notre orgueil à l'image de sa première venue dans l'humilité, pour refaçonner ensuite notre humble corps à l'image du corps glorifié qu'il nous montrera lors de son retour. C'est pourquoi il nous faut appeler de tous nos vœux et demander avec ferveur cet avènement familier qui nous donne la grâce du premier avènement et nous promet la gloire du dernier. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Lève les yeux, Jérusalem, et vois la puissance du roi, ton sauveur qui vient te délivrer de tes liens. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. À l'heure même, Jésus exulta de joie sous l'action de l'Esprit Saint, et il dit : Père, Seigneur du ciel et de la terre, je proclame ta louange. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout petits. Oui, Père, tu l'as voulu ainsi dans ta bienveillance. Tout m'a été remis par mon Père. Personne ne connaît qui est le Fils, sinon le Père, et personne ne connaît qui est le Père, sinon le Fils, et celui à qui le Fils veut le révéler. Puis il se tourna vers ses disciples et leur dit en particulier : Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez, car je vous le déclare, beaucoup de prophètes et de rois ont voulu voir ce que vous-même voyez et ne l'ont pas vu, entendre ce que vous entendez et ne l'ont pas entendu. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la
Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Seigneur, qui pourrait s'acquitter envers toi en retour de tous les bienfaits, ô bon qui saurait te remercier comme il conviendrait, saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux qui serait capable de te glorifier ainsi, qui pourrait te louer, ô immense, saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche saurait-elle assez te chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle intelligence te connaîtrait, ô éminent? Pour nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. En réponse à nos appels, Seigneur,
Accorde ton secours à ceux qui luttent et qui peinent. Que la présence au milieu de nous de celui qui doit venir, ton Fils bien-aimé, nous redonne courage et nous préserve de la dégradation du péché. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu.